بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Умдатул Ахкам чура мархан жайн дуьйцуш дара вай. И тахана 183-й хьадис хьаоьцур ду, иншааллах, Абу Дардайгара деана хьадис ду хӀара. خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанца, алейхиссалату вассалам, арадевллера тхо мархи баттахьа, في حر شديد, чӀогӀа йовха а йолуш дийнахь арадевллера тхо новкъа, حتى إذا كان أحدنا ليضع يده على رأسه من شدة الحر, и коьрта иштта хӀуманаш лаьцна дезаш дара шаьш бах дукха йовха йолуш корта ла ца лаш дуй. وما فينا صائم, тхуна юкъахь марха кхобуш цхьа а вацара. Делан Элча воцург, алейхиссалату вассалам, я Абдулла ибн Равахьа воцург, шиъ воцург, царний шайн юкъахь марха дацара аьлла, хаам бо цо. И оха хьадисо гойту вайна хьалха ма-аллара, сафарехь волуш хенахь марха кхаба, марха даста а мегаш ду аьлла дийцира-кх вай. И тӀаккха хало мел хилла а, цо марха ца дестича гӀолехь ду. Вай марха ца кхаьбча гӀолехь ду, цо хало мел хилла. И цул тӀаьхьа 183-й хьадис хьаоьцу вай, 184-й хьадис хьаоьцу, Джабиригара деана: كان رسول الله صلى الله عليه في سفر فرأى زحاما ورجلا قد ظلل عليه. Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, ша цхьа сафарехь волуша, нах гира бах тӀегулбелла цхьана хьайнехкан. Нах гира бах, فقال: ما هذا, хӀун хилла кхунна аьлла. Цо хеттира бах Делан Элчано. Цара элира бах, марха долуш ву иза аьлла. ТӀаккха оцу меттехь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира бах: ليس من البر الصيام في السفر аьлла. Товш дац шуна, гӀиллакхехь дац шуна а сафарехь марха кхабар аьлла. Сафарехь марха кхабар аьлла, Делан Элчано билгалдаьккхира боху. Иза а, и марха ца кхабалаш верг ву иза. Марха ца кхабалаш верг, марха кхаба хала долуш верг а, цунна ца кхаьбча гӀолехь ду аьлла Ӏеламчу наха хьадис тӀе тевжина. И цул тӀаьхьа а, оха хьадис тӀе тевжина цхьаболчара ма вообще марха кхаба мегаш дац аьлла. Хьарам ду аьлла цара марха кхаба сафарехь. Иза захирича аьлла ду. И тӀаккха Делан Элчано кхечу риваятехь, Муслим риваятехь аьлла, оха хьадис чохь: عليكم برخص الله التي رخص لكم аьлла. И бакъволу а, АллахӀ Дала шайн делла долу совгӀаташ а, Дала шайн елла йолу рухсаташ хьаоьцийла аша аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгалдаьккхина вайна. И тӀаккха оха хьадисехь вайна гучудолу гӀолехь хилар марха долчу хенахь, и марха хала делахь, кхаба, иза ца кхабар гӀолехь хилар Делан Элчано билгалдаьккхина оха хьадисехь. ТӀаккха Ӏеламчу нахана юкъахь вай ма-аллара къовсам бу марха кхабар, ца кхабар сафарехь аьлла, и тӀаккха цхьаболчара вообще кхаба мегаш дац аьлла, захирича вай ма-аллара. И тӀаккха, амма дукхах болу Ӏеламнаха тӀехь берг а, и марха кхаба мегаш хилар ду, марха кхаба мегаш хилар ду сафарехь. И царна юкъахь къовсам баьлла гӀолехь дерг хӀун ду? Марха кхабар ду я марха дитар ду сафарехь волуш? Иза а, царна юкъахь къовсам баьлла Ӏеламчу нахана, и тӀаккха и Ӏеламчу наха аьлларг хӀун ду? Абу Хьанифас, имам Маликс, имам ШафиӀис а марха кхабар гӀолехь ду аьлла сафарехь валахь а, шен кхабалаш делахь. Шен кхабалаш делахь а, кхабар гӀолехь ду аьлла цара а, иштта вайна хьадаьхкина хилла долу хьадисаш хьадаьхкош а, и тӀаккха хьалха Хьамзатига цо аьлларг хьайна лаахь кхаба, хьайна лаахь даста, и тӀаккха Делан Элчано ша кхобуш хилар, и тӀаккха дукха вовшах тоьхна цара гӀолехь ду аьлла кхабар, хӀунда аьлча и ша хьуна тӀера долуш ма дац иза, ахь кхаьбча бен. И цундела а, цара кхабар гӀолехь ду аьлла имам Ахьмадс а, гӀолехь дерг ца кхабар ду аьлла. ГӀолехь дерг дастар ду, ша хьан цӀа ма кхаьчча хьа а, шен марха кхобур ду цо, Дала цуьнга исключение Къуръан чохь а цо доссийна долу аят чохь а исключение ма йиний цунна, إلا إن كنتم مرضى أو على سفر аьлла. И шаьш цомгуш долчу хенахь я сафарехь долчу хенахь кхин денош билгалдаьхна, уьш кхобур ду аьш аьлла, Дала билгалдаьккхина. И цундела имам Ахьмадо ца кхабар гӀолехь ду аьлла. Имам Ахьмадо ца кхабар гӀолехь ду аьлла. Амма вай галдаьлла хӀума дац цигахь, тӀаккха кхобуш верг ву, ца кхобуш верг ву, тӀаккха вай ма-аллара, вовшах инкарлонаш, Анасигара деана долу хьадис чохь а, вовшах шаьш инкарлонаш я ца йора боху цо, кхобуш волчо кхобуш воцчунна, кхобуш воцчо кхобуш волчунна а, вовшах инкарлонаш ца йора боху. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.